Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, hato'o asuntu ne'e liuhusi nia diskursu ba serimónia Natál hamutuk no reflesaun iha sede nasionál Partidu CNRT, sesta semana ne'e. Líder Partidu CNRT ne'e hateten, onestidade no rekoñese an mak importante atu konsolida partidu di'ak liután iha tinan 2021, hodi kontinua defende no valoriza Konstituisaun RDTL. Se ita la rekoñese ita-nia sala iha partidu rasik, nu'udar ema, nu'udar militante, nu'udar kuadru, partidu sei la konsolida, partidu sei la ba oin. Ne'e duni, labele, ha'u beik sala, ha'u beik sala, ha'u sala aat liu ne'e, la'ós de'it iha igreja. Prepara an, tanba ita tenke, atu konsolida an, ita tenke rekoñese ita-nia sala. Ho Maromak nia grasa, ita sei kumpre tuir ita-nia vizaun. Serví nasaun ne'e. Hodi hala'o ita-nia misaun, hodi serví povu ita-nian. Líder karizmátiku ne'e esklarese, iha tinan 2020 ne'e, mosu dezafius no problema ne'ebé seidauk hotu, maibé nunka iha hanoin atu rezolve ho violénsia, maibé liuhusi dalan legál, nune'e bele husik eransa ne'ebé di'ak ba jerasaun foun atu banati tuir. Ita-nia foufoun, hotu-hotu ne'e ita book, ita book, ita book. Temi kedas katak ita bele iha dalan tolu. Ida ita book, maibé nu'udar partidu ita hotu dehan katak lae, lae tanba bainhira ita book karik ativu fali 2006. CNRT mosu ne'e tanba 2006. Ha'u rona balu dehan nune'e. Iha tinan 10 la halo buat ida. Haluha tiha katak 2007, ita labele halo buat ida. Iha kedas orsamentu rua atu prepara. Labarik sira barak tan, barak tan, hanoin katak ita sei husik buat ruma di'ak ba sira-nia futuru. Mas, problema ne'e hanesan ne'e nafatin, ita hili dalan legál konstitusionál. Tanba ne'e mak dalan di'ak liu. I ne'e mak dalan di'ak liu, seguru liu ba ita atu hatudu ba ita-nia povu rasik, liuliu ba nova jerasaun katak lae, nunka bele uza violénsia, mezmu ke problema ne'e boot. Uza mak ulun, uza mak prinsípius, uza mak valores, ne'ebé hanesan amu ohin dehan, domin maka hamahon, respeitu malu maka hamahon. Iha serimónia Natál no reflesaun hamutuk ne'e, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho estrutura no militantes Partidu CNRT, fó surpreza ba Prezidente Partidu Sosialista Timorense, Avelino Coelho, ne'ebé selebra mós nia aniversáriu. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN.